Jesus shared in their humanity, so that by his death he might break the power of him who holds the power of death. Hebrews chapter 2, verse 14. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. God Understands was written by Monica LaRose and read by Tony Collier. Hebrews chapter 2, verses 7 through 15. You made them a little lower than the angels. You crowned them with glory and honor and put everything under their feet. In putting everything under them, God left nothing that is not subject to them. Yet, at present, we do not see everything subject to them. But we do see Jesus, who was made lower than the angels for a little while, now crowned with glory and honor because he suffered death, so that by the grace of God he might taste death for everyone. In bringing many sons and daughters to glory, it was fitting that God, for whom and through whom everything exists, should make the pioneer of their salvation perfect through what he suffered. Both the one who makes people holy and those who are made holy are of the same family. So Jesus is not ashamed to call them brothers and sisters. He says, "I will declare your name to my brothers and sisters. In the assembly I will sing your praises." And again, "I will put my trust in him." And again he says, "Here am I, and the children God has given me." Since the children have flesh and blood, he too shared in their humanity, so that by his death he might break the power of him who holds the power of death, that is, the devil, and free those who all their lives were held in slavery by their fear of death. God understands. In his Dictionary of Obscure Sorrows, John Koenig offers a collection of new words, each invented to give a name to complicated feelings we previously lacked a word for. His book includes words like déjà vu, the awareness that this moment will become a memory, and onism, the frustration of being stuck in just one body that inhabits only one place at one time. Koenig says his mission is to shed light on all of the unique and strange experiences of being human, so that people can feel less alone in those experiences. While we might not always be able to find a word for what we're going through, believers in Jesus can take great comfort in knowing that God values and understands what it's like to be human. He values people so much that he chose to entrust humanity with caring for creation. And because of Jesus, God understands completely what it's like to live as a human. Christ is God made fully human, which means other believers are called Jesus's brothers and sisters. Christ not only understands all our experiences and temptations, but he has also broken the power of death over our lives. Because of him, our experiences need not cause us to feel afraid or alone. Instead, we can celebrate the gift of being human. Let's pray. Dear God, thank you for understanding what it's like to be human and for showing us how to walk with compassion and grace. Help us to embrace our humanity with joy, knowing we are known, loved, and never alone because of you. In Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. What experiences do you sometimes struggle to find words for? How does it encourage you to know God understands and values your experience? A Belau, a Belau a belual a dinges, a Belau a belual a mur, kede di socherar a dinges er a merengel a Belau. Omesuub a mla ochotii el kmo a rechad el mo mekemanget a klengar er tir a di telkib el kall, di telkib el kall a longa er ngii er a bek el klebesei. Di kekerei el kall a longa er ngii, di kekerei a kelir. E ak kmal ngar er uchei, ng di ralm, ng di ralm a lolim er ngii. Klou el ralm a lolim er ngii er a bek el klebesei el mo mekemanget a klengar er tir. A lsekum ke smecher el sukal, ke high blood, e bo el klou el ralm, bo el klou el ralm a molim er ngii er a bek el klebesei. E aki dni er kau, ousbech er a klou el ralm el mo mii a mekikiongel er a chelsel a bedengem. Molim a ralm, e ng ko mengetii a klengar er kau, e sobecheklii a kidni er kau. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's GuardianCYBER19@gmail.com. This is a public notice from the Bureau of Human Resources. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide CT scan equipment maintenance services for the Belau National Hospital under the Ministry of Health and Human Services. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by local funds. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on November 3rd, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of the specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2026-01. Public notice is from October 16th, 2025 through October 31st, 2025. Bidding period will be November 3rd, 2025 through November 18th, 2025. Bids or proposals opening is November 19th, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. Kedeb el subed er a kodall. Tia kedeb el subed er a kodall el oltobed er ngii a Rengulbai Kalistus Ngirturong, Secharmidal Jeffrey Olkeriil, me a Tkul a Chudel Borment Ltull, el mo er a Iked Shalom Etpison, me a rokui el chedemam er a Babeldaob, Eouldaob, me a Oreor, el kmo a mle Rengulbai Liukiu Etpison a mlo smecher er a Sandei el 5 el kebesengil a ongeteruich el buil, October 5, 2025. Me le uaisei e ng mla mo terrekokl a kemeldilel me a cheldecheduch er ngii el mo er ngii er a 31 el kebesengil a ongeteruich el buil el ongeim el ureor, Friday, October 31, 2025, er a Ngerkeai er a beluu er a Imeliik. Me di bo modengei e mongiil er a kemanget e komakai el subed. Kom kmal mesulang e a Dios lomekngeltengat er kid. Sain, Rengulbai Kalistus Ngirturong. This is a public notice from the Bureau of Human Resources. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide MRI equipment maintenance and repair services for the Belau National Hospital under the Ministry of Health and Human Services. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by local funds. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on November 3rd, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2026-02. Public notice is from October 16th, 2025 through October 31st, 2025. Bidding period is November 3rd, 2025 through November 18th, 2025. Bid or proposals opening November 19th, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury, at the Finance Building in Koror, or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. Subed er a kodall. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Ngirietet Nobertiano, Mudelong Salvador Tellames, me a Ngiramechol Dave Orrukem, el mesubed er a rokui el dekauchad el kmo betik er a rengud er a Frankie Lucas Orrukem, el ngelekel a Lucas Orrukem a mlo smecher er se er a ongedei el kebesengil el 16 el buil, e mla moterekokl a kemeldilel el mo er ngii er a October 24, 2025, el Friday el di mo er ngii er a center er a Imeliik. Me a le uaisei a tokubets el subedel a Ngiramechol Dave Orrukem a mo er a Dirratngerur Koreti Uasisang, Ngirachebaed Matthew Elbelau, me a Petrus Itelmong, el olengit me losubed er a rebek el chad el mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mo mengulebongel el sils er ngka el betik er a rengud er a Frankie Lucas Orrukem. Me aki mesubed er a rengelekel a mle Ngiraikelau Skasang, me a rengelekel a Silves Alons, rengelekel a Losiu Lengong, me a rengelekel a Takia Ise, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Medalarak, er a Rengiil Medalarak, me a Doctor Isau Mekoll, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Ngiracheluolb er a Sabet Bears, Ngirametuker Milan Isak, Minister Gustav Aitaro, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a rengelekel a Tmengaisang er a Lili Uludong, me a rengelekel a Ikiasang Teltull er a Uodelchad Ulai Teltull, mkasbesubed el ochad e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngirachues, e olengit me mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Dirraidid er a Mudelong Salvador Tellames, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Barbarang er a Ngirachetet Nobertiano, Tmikeua Graciano, Romaniano, me a rengelekel a mle Tmikeua Katarina Katosang, er a Mario Katosang, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Ngiraikelau Toru Tellames, er a Linda Tellames, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbadel a rengelekel a mle Tmikeua Amang, er a Monica Rechirei, Remerang Charlie Kenti, Minister Steven Victor, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngirngeruangel er a Uodelchad Kubari Ngiraikelau, mosubed er a rengelekel a mle Ngirachetet Akiwo, me a rebek el chad me a rengalek, e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Mirai er a Lucy Orrukem, me ng sbadel a rengelekel a Benjamin Orrukem, er a Ngiramechol Dave Orrukem, Toar Orrukem, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Reiko Orrukem Rivera, er a Vivian Rivera Adelbai, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Mirai er a Ngerair er a Rechelulk, er a Dirraureked Sabrina Osilek, Ngiriam Ringang, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Martin Orrukem, er a Milong Orrukem, me a Misia Taldil Orrukem, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Naemi Cook, er a Glenn Cook, me a Alexandra Cook, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Lukas Orrukem, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbadel a rengelekel a Silas Orrukem, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A rengelekel a Selin Brel, er a Motol Brel, Kael Brel, Kiko Brel, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Lincoln Orrukem, er a Dirraidid Orrukem, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a Norris Orrukem, er a Utum Orrukem, me a Dolongai Brodnanski, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Boisek, er a Sela Sakoma, mosubed er a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Dirrek el sbadel a rengelekel a mle Mirai er a Ngesengaol, er a Delegate Elender Ngiramketii, me a Wanda N. Timarong, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A rengelekel a Tereng Baules, er a Senate President Hokkons Baules, me a Diluang Amrae Baules, Kasbesubed e mei me dekaingeseu. A rengelekel a Rekoi er a Uodelchad Modesta Ngirasuei me a Ini, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A rengelekel a Aderkeroi er a Melin me a Uriu Aderkeroi, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. A rengelekel a Delbirt, aki olengit me mei me dechelim er tia el chelebuul. A rengelekel a Humie Gibbons, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A rengelekel a Sokok Olkeriil er a Carlo me a Delicia, mkasbesubed e mei me dechelim. A rengelekel a Tocho Olkeriil er a Irene Olkeriil me a Uriu Olkeriil Ubedei, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A rengelekel a Dirrainglai er a Uchel Felix Minor me a Esta Demei, mosubed er a rechad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Mada kom kmal mesulang e aki kmal mengiil er kemiu a rechedemam me a rebebil er kemam, mei me dechelim er tia el mo mengulebongel el chelsengul a ta er kid er a Frank Lucas Orrukem er a October 24, 2025 er a Center er a Imeliik. A Rubak el Dios lolemolem el obengked el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Ngirechetet Nobertiano, Mudelong Salvador Tellames, me a Ngiramechool Dave Orrukem. Osisiu el subed er a kodall e ngak el Chioko Dukor a mesubed e olengit er kemiu a rebebil er a redelal, a demak er a Dukor, me mngesukemam er tia el secherel a ngelekek er a Frankie Lucas. Me ak mesubed er a Ngiraekelbai e Kalisto Joseph, Ngiramoai Adelino Santos, Oilal Ernest Ongidobel, a Bir Dialul, mosubed er a rebek el chad me a rengalek e mei mngesukak. Ak dirrek el mesubed er a Renguluchel Isidoro Takisang, me a Uchel er a Medeb a Warren Fukuichi, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Oreor e ak mesubed er a Hiromi Asanuma, Barbara Tulop, Telngai Ialap, Marcela Santos, Talobechad Tongko Gage, Ramona Ongalibang, Julie Chiro me a rebebil er kemiu, rengelekel a Talobechad el Yoriko Luis, er a Tina Batros me a rebebil er kau, rengelekel a Ngirmeriil er a Diliad Judy Ngirmeriil, me a Iechad er a Derbei Ignatius Ngirmeriil, mosubed er a rengelekel a rebebil er kemiu e mei mngesukak er tia el chelebuul. Ak dirrek el mesubed er kau Libuch Malsol me a Marilyn M. Reirei, mosubed er a rebebil er kid e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Rii er a Chibasang, mei me dekaingeseu er tia el kemeldilel a ngelekek. Ak dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngirchelui er a Juanita Keldung, Kenia Mukai, me a Uchel Mesubed Saka, mosubed er a rebebil er kemiu. Rengelekel a Ngiraror er a Lawrence me a Lisa Kingich, mosubed er a rebebil er kemiu. Rengelekel a Ngiraibuuch er a Uchelbil Hilaria Ichiro, me a Masako Sadang, rengelekel a Maredong Imeong er a Theo S. Miguel, Siska Uchel, Florencio Ngiraidong, Uchel Baio Ngiraidong, Obkal Madeline King, Douglas Tkel, Susan Olebuu, Leona Rigi, Dirraiked Domin Tomei, Ilals Malsol, Audrey Theo, Pamela Arboi, Eloise Remeliik, Kailani Masmau Imeong, Sebrong Imeong, me a Bengal Imeong, mosubed er a rebebil er kid e mei me dekaingeseu. Airai, ak mesubed er a Ngiraked el Iukiu Adengokl, mosubed er a rebebil er kau me a rengelekel a Kiota Dengokl e mngesukak. Ongeim Captain Arvin Raymond me a Dirrachesel Emi Ngiriklang, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el mechesang. Ak dirrek el mesubed er a Hana Ngiramelkei me a rebebil er kau, Elisabeth Metuchel, Hilde me a Hana Tulob, rengelekel a Sakura Isang er a Sano me a rebebil er kau. Aimeliik, ak mesubed er a Krekrii Aisamerael Samsel, Dirraklou el Blai a Kioe Atbisong me a rebebil er kemiu, Governor Brani Simer a kulturk er a delmiu e mei kau me a rebebil er kau, mngesukemam. Delegate Warren Umetaro, ak dirrek el olturk er a delmiu e mei mngesukemam. Legislator Lucio Obakerbau me a Ochedam er a Leli Omongami, mosubed er a rebebil er kid e mei me dekaingeseu. Ak kmal olengit er kemiu el chedemam er aika el beluu el mlo diak el medung a ngkliu er tia el subed, me lak bo lemekngit a rengmiu, le ng klemengetel a subed a uchul, me mousubes e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mechesang. Klou a secher me a chelebuul me bo lak omei, e di dekelatk er a nglunguuch. Osisiu el subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Remark Tommy Remengesau Junior, Kerrekungil Dwight Ngiraibai, Rengechel Simon Derbai, me a Delegate Timothy Sinsak, el kmo ta er kid er a Frankie Lucas el ngelekel a ta er kid er a Chioko Dukor a mlo kedong er a Rubak el mo er a kemanget el ulengull er se er a Friday, October 3, 2025. Me a le uaisei e ng mla mo terrekokl a kemeldilel el mo er ngii er a ongeim el ureor el Friday, October 24, 2025. A bedengel ngka el ta er kid a mo tuobed er a morgue er a 8:30 AM er sel tutau el di melemalt el mo mengemeldiil er a center er a Imeliik el mo tia el sils e mo medakl. Me a le uaisei e aki mesubed er a rechedemam er aika el beluu me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a Ngcheangel aki mesubed er a Redechor Isimong Bandari, Obak er a Kelau Steven Mokisang, Uodelchad Harumi Chokai Inao, Ngirreng Takao, Billy Graham Kebesong, me a Delegate Noah Kebesong, me a rebebil er kemiu, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngerchelong aki mesubed er a Ngiraesebres Brownie Salvador, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Madrachelui er a Regina Mesebeluu, Riungel Temong Kinto, me a Allen Kangich, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Senator Kerai Mariur, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Fleming Bukurrou, me mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Delegate Timothy Sinsak me mei me dekaingeseu. Ngardmau aki mesubed er a Masubed Tkel me a rebebil er kau, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Ngatpang aki mesubed er a Sabrina Ngirucherong me mei me dekaingeseu. Aimeliik aki mesubed er a Rengulbai Kalistus Ngirturong me a Rengechel Simon Derbai, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Ermerek el Teruo Rengulbai, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Krekrii Aisamerael Samsel, Ungilbung Esbangel Kirasuki, Dilsubed Esbangel me a Rikel Kual, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Oreor aki mesubed er a Lydia Siabang Charles, Linda Ngiraibai Thomas, Uli Sinsak Ikeda, Muriel Sinsak Ueda, Ali Elel Abraham, Dan Bokurrou, David Timarong, Pastor Theodore Ngeuakl, me a Kaiokl Siabang, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Ngirameketii Elbuchel Sadang me a rengelekel a Sadang, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Ngiramuai Adelino Santos me a Marcela Santos, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Dirrek el Mark Tommy Remengesau Junior me a Kamenor Kerrekungil Dwight Ngiraibai a mesubed er a rengelekel a Baidong Kitalong, er a Ngirutengelii Matthew Mesubed, me a Alex Kitalong, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Masau Udui me a rebebil er kau, Carlton Olkeriil me a Motol Olkeriil me a rebebil er kau, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Jan Mengidab, Toby Ngerul, Angela Wasisang, Ngitob W. Isida, Wiles Merur, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A Beliliou aki mesubed er a Ngirablechei Isak Sakurai, me a Anselma Sakurai, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Betok a chelsang me a secher me a bo lemtacherbesul a taem, e di dekelatk er a nglunguuch, e a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Kom kmal mesulang el rokui el orrenges er tia el subed er a kemeldilel a Frankie Lucas, e kmal betok a secher me a chelsang me tirke el kuk mo diak el sebechir el mei, a di doutekangel el di kelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang el bek el chad, e dolengit er a Rubak el Dios me lomekngeltengat er kid el rokui, e doba omelatk el kmo tirke el oumerang er a Dios a mera el ungil besrir. Sain, Remark Tommy Remengesau Junior. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Iechad er a Teluang Simeon Oberdong, Uchelsias Shalom Etpison, Rengul er a Mechuang William Ngiraikelau, Iechad er a Chemai Elia Iobech, Rengechel Simon Derbai, Mad er a Ntuul Seichi Riumd, Rulibek Angelino Riumd, el kirel a secherel me a kodellel a ngelekel a ta er kid er a Chioko Diukor el Frankie Lucas. Ngka el ta er kid a mlo smecher er sel October 3, 2025, e mo terkeklel el mo tuobed er a Friday, October 24, 2025. Bedengil ngka el ta er kid a tuobed er a morgue er a 8 el klok, 8 A.M., el mo er a center er a Imeliik e mengemeldiil el mo 2 el klok, 2 P.M., e mo delekull er a olekull er a Katolik el ngar er a Imeliik. Me le uaisei e aki mesubed er a rechedemam er aika el bek el beluu el kmo mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mo ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid er a Frankie Lucas. Me a Ngaraard aki mesubed er kau el Ngirairung Isak Soaladaob, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Ngeremlengui aki mesubed er kau el Rengul er a Mechuang William Ngiraikelau, me a Dirngelodech Rosania Abia, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Skang Moded me a Jesse Moded, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. E a ileakl el subedek ngak el Iechad er a Teluang Simeon Oberdong a mesubed er kau el Eol Rengiil Medalarak, me a Doctor Ngiraisau Mekoll, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu. Ngatpang aki mesubed er a rengelekel a Victoria Uto Ngiraremiang, er a Siles Ngiraremiang me a Marcela Oluachel, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Seuas Ngirakesoel me a Idesil, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Iterong er a Tino Ngiraked, mesbedeterir a rengelekel a mle Rengechel Tumerang, er a Dorsia Sablan, me a rengelekel a Tomoichi Tumerang, er a Ulai Tomoichi, me a rebebil er ngii, e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Martin Blodak, er a Lorna Martin, me a Wayne Martin, molturk er a delmiu e mei me dekaingeseu. A Imeliik a ileakl el tokubets el subedab a mo er kau el Dirrengulbai Sariang Timul, me a Rengulbai Kalistus Ngirturong, el kmo mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid er a Frankie Lucas. Aki dirrek el mesubed er kau el Rengechel Simon Derbai, me a Dirrengechel Augustina Eluel, mosubed er a rechedad me a rengalek er a Chelui, e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngirturong, er a Dirraibuuch, a Medangeliang Reklai, me a Rikel Nakamura, el kmo mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Dirrengulbai Eriong Ngiratmab, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Me kau el Kaleb Ngirngemedangel, me a Joshua Ngirngemedangel, mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Uai Ikesakes, mei kau me a ngelekem me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Chelid Kasuiu Kirengchol, me a Ngirabab Rengchol, mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Sekang Dolmers, er a Laiter Dolmers, me a Elenda Rengulbai, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kaleb Olkeriil Adelbai, er a Sekang Jennifer Olkeriil, Keiukl Che Ngiraikelau Olkeriil, me a Jeffrey Melimarang Olkeriil, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Dirrarois Olkeriil, er a Chioko Dukor, Serenia Mamis, me a Marsen Olkeriil, me mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ri, er a Dirrametlol Tilde Isak, me a Heili Ri, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el olengit er kau el Berenges Adelbai, me mei kau me a rebebil er kau, mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kailang er a Salong, me mei kau me a rebebil er kau e dekaingeseu. A Irrai er a beluu er a Ngchesechang, aki mesubed er a rengalek er a Chesel, me aki mesubed er kau el Spis Valentino Ngirkiklang, me a Uodelchad Takako Ruluked, mosubed er a rengelekel a Teruie Daniel, me a rengelekel a Bakiar, me a rengelekel a Lali, me a rengelekel a Ocheraol, me a rengelekel a Singko, me a rengelekel a Tamae Tulop, me a rengelekel a Eulalia Metes, er a Kiko Ngirngesang, me a Rechelulk Ngirngang Metes, mkasbesubed el chad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A Ked, aki mesubed er kau el Kerengel Tesei, me kau me a rengelekem me dechelim me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Bersik er a Steven Santos, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Asli Etpison, molturk er a Delam er a Helena Rurang, e mei me dekaingeseu. A Ngerusar a ileakl el sbedek, ngka el Iechad er Teluang Simeon Oberdong, a mo er kau el Rebechall Takeo Ngirmekur, olturk er kau me le mei a rengelekem er a Kalins Takeo, me a rechedal, me ki chelim me ki mkaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Dirrengel Augustina Aluel, er a Tokosang Osilek, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Ngeruluobel, aki mesubed er a rengalek er a kebliil er a Ngerteluang, me aki mesubed er a rengelekel a Kenrad, me a Ebiledil Mekesong, er a Ebiledil Katsue Eberdong, mosubed er a rengelekem me a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Rechemiich Joshua Eberdong, Obechad Rechuld Eberdong, me a Dilolikong Ramona Eberdong, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A rengelekel a Tmetbab, aki mesubed er kau el Maderantul Seichi Riumd, Diltul Veronica Ngiraibai, Rulibek Angelino Riumd, rengelekel a Patrick Ngiraiuetechong Delemel, rengelekel a Delemel Mobel, rengelekel a Masaya Tanaka, me a rengelekel a Eichi Mobel, mkasbesubed el chad me a rengelekiu e mei me dekaingeseu. A rengelekel a Kloldil, aki mesubed er a rengelekel a mle Iechad er Teluang Singeo Teong, me aki mesubed er kau el Toyoko Singeo Larson, mosubed er a rebebil er kau me a rengelekel a Hiroko, er a Lisa Tmetuchl e mei me dechelim me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ebiledil Kekereldil er a Uchelsias Shalom Etpison, Oderai Rose Ngiratereked, me a Naemi Etpison, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekel a Beches, e mei me dechelim me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Chesau me a rengelekel a mle Iechad er Teluang Adelbai, er a Dirrakerkur Nona Lui, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngatbai er a Rosali Tangeluk, me a rengelekel a mle Ebiledil Sibong Arbedul, er a Dilrulibek Elsie Tellei, mosubed er a rebebil er kau me a rengelekiu e mei me dekaingeseu. A Ngetkib e ng sbedel a Remesechau Ngirakesau Master, Dirremesechau Kerungil Mis, me a Diladelbai Doran Inabo, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er kau el Obak er a Debkar Clarence Kitalong, el kmo mei me dechelim me dekaingeseu. Tokubets el sbedam a mo er a rengelekel a Uchelrudel, me aki mesubed er a rengelekel a Kaod, me a rengelekel a Idub, me a rengelekel a Rosang, mosubed er a rengelekel a Sebal e mei me dechelim me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Telmetang Ililau, er a Rechiungel Benjamin Iob, er a Cheriu er a Chekemul Ililau, mosubed er a rengelekel a Yohana e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Iob, er a Dilchebas Marigold Iob, me a Dilngedingelius Moses Iob, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiraitei, er a Adelbai er a Ngetibang Ephraim Ngiraitei, me a delal a Kulai, el Kikumo Chimaru, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dechelim me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Smesang er a Chetuau, er a Adeline Ringang, me a Sandra Henry, mkasbesubed e mei me dechelim me dekaingeseu. Oreor er a beluu er a Ngerchemai, aki mesubed er a Iechad er a Chemai el Elia Iob, me a Uchelbil er a Kumer er a Sena Azuma, mosubed er a rengalek er a Ekelbai er a Ngerchemai, e mei me dechelim me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Humie Gibbons, er a Ladili Kuartei, me a Odar er a Mear Kuartei, mei me dechelim me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Buik Belau Bung Ngirangsil, me a Dilmelachel Rose Mesubed, el kmo mei me dechelim me dekaingeseu. A Meyuns, aki mesubed er a rengelekel a Ngchetobt Berikul er a Techereng me a Enita, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Beliliou, aki mesubed er kau el Balang Ulang Wong me a Belitang Yoichi Singeo, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel Olikong Arbedul er a Ris Juneo, me a rengelekel a Robert Olikong, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim me dekaingeseu. Klemengetel a subed a uchul me tirke el mo diak el medung a ngklir a kmal diak bo lemekngit a rengrir e outekangel el mei me dechelim me dekaingeseu er tia el mo mengulebongel el chengul a ta er kid er a Frankie Lucas. E tirke el mo diak el sebechir el mei a di dekelatk er a nglunguuch, e a Dios a lolemolem el obengked el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Iechad er Teluang Simeon Oberdong, Uchelsias Shalom Etpison, Rengul er a Mechuang William Ngiraikelau, Iechad er Chemai Elia Iob, Rengechel Simon Derbai, Maderantul Sage Riumd, me a Rulibek Angelino Riumd. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a kemeldilel a Emiliana Mongami. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Dingelius Albert Jacinto, Pastor Hubert Charles, Ngirasibong Rdiall, Robert Robam Emesiochel, Edeluchel Tad Ngiramengior, Ngirmenganged Hayes Malson, me a Pastor Marcelus Ngiraingas, el mo er a chedemam el kmo Emiliana Mongami el ngelekel a Masako Siksei Mongami, me a Mongami el Uus a mlo smecher er se er a October 12, 2025. A bedengel a ngar er a morgue e mo terkakl a kemeldilel el mo er ngii er a October 23, 2025 el Thursday, el sils el di mo er ngii er a Santos Borja Funeral Home er a Ngetkib Otkib er a Irrai. A kemeldiil a omuchel er a 9:30 AM el mo sueleb e tobed el mo er a Melekeok Evangelical Church e bo medakl. Aki mesubed er a rechedemam er aika kid el beluu me a re mo sebechir el mei me kim chelim e kim kaingeseu er tia el mechesang. Me a Ngcheangel aki mesubed er a Obak er a Kelau Stevenson Makisang, Uead Dilchur Jones, me a Redechor Isimang Bandarii. Ngiwal aki mesubed er a Ngiraibai Gregorio Decherong, me a Uodelchad er a Ibai Pora Mira, Secharkebul Dennis Mad. Melekeok aki mesubed er a rengelekel a Ruluked Tekoi er a Nina Antonio, rengelekel a Chelechuus Tekoi er a Dirrariuch Martha Rechur, rengelekel a Kadoi Tekoi er a Ngiraikelau Anselm Kadoi, rengelekel a Erungel Tekoi er a Dirradelbochel Tekla Kodep, rengelekel a Rdiall Tekoi er a Dirratnger Blanda Blesam, rengelekel a Isimang Ngirorachel er a Monica Isimang, rengelekel a Oterriil a Tekoi er a Herminia Basilius. Ngchesar aki mesubed er a Pastor Billy Kuartei, rengelekel a Rolmii Emesiochel, rengelekel a Kerkar Rocheluul. Oreor aki mesubed er a Isebong Murako Osiar, rengelekel a Ngirmekur Sked, rengelekel a Taro Ngiraingas, Setsko Techur, Benita Decherong, Imetuker Dave Taro. Airai aki mesubed er a Rebechall Takeo Ngirmekur, Elmal Miot er Klou el Chad, Dave Tarimel, Helmer Rocheluul, me a Uong Wright Kuartei. Imeliik aki mesubed er a Rekodol a Senardo Ngirachelsau, Idubech Etpison, rengelekel a Hambret Senior, mkasbesubed el bek el chad me a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu. Ileakl el subed, tia el subed a loltobed er ngii a Dirradelbochel Tekla Kodep me a Dingelius el Albert Jacinto, el mo er a blai er a Ngetechedong er a Ngerbeched er a Dingelius el Eugene Uehara, Dirradelbochel Sechelong Sano Sebal, Dil Sechelong, Iechad er a Derbei Ignatius Ngirmeriil, me a Dil Iechad Judy Ngirmeriil, Rurudel Ngirchebab Rongchol, Dil Rurudel Sairong Iada, mkasbesubed el bek el chad me a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu. Tokubets el ileakl el subed, e a Ngerchelong e tia subed el oltobed er ngii a Dirradelbochel Tekla me a Ngirngerbad el Howard Charles, el mo er a Rechirei er a Ngerbad Davis Uehara, me a Ubad Iorang Miner. Ngaraard e osisiu el subed a mo er a Maderangebuked el Tommy Remengesau Junior, Mlechei Laura Hideos, Diakon Odaol Dulei Subris, me a Redaraiterir el Yutaka Mengloi. Meyuns aki dirrek el mesubed er kau el Juanita Ngirolui, Balio Ngiraidong, mkasbesubed el bek el chad me a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A kemeldilel a Emiliana Mongamii a October 23, 2025 el Thursday, el sils el di mo er ngii er a Santos Borja Funeral Home er a Irrai. Me a le betok a mechesang me a secher me tirke el mo diak el sebechir el mei, di dekelatk er a nglunguuch. Me a deko kmal mesulang el bek el chad e a Rubak el Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sain a Dingelius Albert Jacinto. Tia osisiu el subed er a kemeldiil er a Emiliana Mongamii, el oltobed er ngii a Ksau Noah Secharraimul, Rechemiich Joshua Oberdong, Sechamlong Tad Ngiramengior, Rengul Vicaris Ngebard, Ngiraikelau Anselm Kadoi, Sengenari Nakamura, me a Iuch Toribiong Makreos, el mesubed er a rebek el chedemam er a kemeldiil er a ta er kid er a Emiliana, el ngelekel a mle Maderengchar Mongamii el Uus, el mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Thursday el October 23, el mo er ngii er a Palau Mortuary and Funeral Home el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai. Ng dirrek el mla mo ulterekokl el kmo ng diak a chelungel me a ngeliokl, me a rebek el chad me a rengalek a ongtiall el di mo kldmokl el kirel omengad el blals. Me a le uaisei e aki mesubed e olengit er a rebek el chedemam el ngar er aika el beluu, me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid er a Emiliana Mongamii. Me a Ngiwal aki mesubed er a rengelekel a Mesubed er a Elmis me a rebebil er kau, rengelekel a Darou er a Diakon Joshua me a rebebil er kau, rengelekel a Markus Bechab er a Marlon me a rebebil er kau, rengelekel a Saruang Tekataro er a Speaker Hideki me a rebebil er kau, rengelekel a Daudelin Tulmau er a Kekerel Obak me a Dirraimedoiu Mercy me a rebebil er kau, me a rengelekel a Mirai er a Iob er a James me a rebebil er kau. A dirrek el tokubets el subed a mo er a rengelekel a Timarong Adalbert er a Ronald me a rebebil er kau, mei me dekaingeseu. Melekeok aki mesubed er a rengelekel a mle Dilseksau Kalaulbai Kadoi, rengelekel a Limei Kono, rengelekel a Sofia Blaios, rengelekel a mle Rengul Peter Elechuus, Pastor Hubert Charles me a rengelekem, Dirrariuch Martha Elechuus me a rengelekem, Estomino Buo me a rengelekem, rengelekel a Philip Elechuus, rengelekel a Sebalt Elechuus, rengelekel a Demei Elechuus, rengelekel a Mongamii Elechuus, rengelekel a Ulangs Ngebard, rengelekel a Orukei Remelkuul, Ngiratkau Bibiano Mad, rengelekel a Motil Lieb, me a dirrek el Kosekesii Alfonso Vintorio me a rengelekem. A Ngchesar aki mesubed er a rengelekel a Dilbelau Ngiramengior er a Seba, a Sechamlong Tad Ngiramengior me a rebebil er kau, rengelekel a mle Dilseksau Tibedong Kunihiro er a Demiana Iano, me a Marki Kunihiro me a rebebil er kemiu, Dirrachetuker Sara Yukio me a rengelekem, me a rengelekel a mle Bidel Hubert Lemong. Aki dirrek el mesubed er a rechedemam er a Kauderael er a Tngesik Risong Saito, me a Remdachel Billy Kuartei, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Airai aki mesubed er a rengelekel a Kamerang Secharraimul er a Ksau Noah Secharraimul, me a Dirraiterir Nancy Mengloi, rengelekel a mle Ksaol Ngiroimel Helenda Iechur Daniel me a rebebil er kau, me a rengelekel a mle Ksaol Bius Lemong er a Herminia Basilius me a Dana Jean Titiml. Oreor aki mesubed er a rengelekel a Dirraiebongel Mesngei er a Dilsechemlong Marian Mesngei, me a Bid Marino Mesngei, rengelekel a Deko Mongamii, rengelekel a mle Dilrechemii el Telatk Itpik, rengelekel a Bertang Eberdong er a Dilolikong Ramona Ingiralulk me a Albert Eberdong me a rebebil er kemiu, rengelekel a Merui er a Roduk er a Keong Termeteet me a Josefino Roduk, rengelekel a Angelina Lemong er a Serenade Merep me a Dolmers Light Maiter, me a Sinesio Sandei me a rebebil er kau, me a rengelekel a mle Rimuu Akemi Delbirt. A Ngatpang aki mesubed er a Rebelkuul Felix Osilek me a Ebil er a Delangebeang Misako Merep, kasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Tokubets el sbedel a Noah Secharraimul me a Tad Kiramengior a mo er a rengelekel a Mtisang er a Huyuko Henry, me a chetengakl el Senator Olikong Doctor Stevenson Kuartei, me a rebebil er kemiu, mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul a Emiliana Mongami. Klemengetel a subed a uchul e mlo diak el sebechel el mo medung a ngklir a rokui el chad, me aki kmal chaiamar el mo er tirke el chedemam el mlo diak el medung a ngklir, e olengit me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid, er a Emiliana Mongami, el mo er ngii er a ongeua el ureor el 23 el kebesengil a ongeteruich el buil, Thursday, October 23, el mo er ngii er a Palau Mortuary and Funeral Home el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai. Kom kmal mesulang e a Rubak el Dios lobengked el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Ksau Noah Secharraimul. Osisiu el subed er tia el kemeldiil er a Emiliana Mongami el oltobed er ngii a Pastor Hubert Luus Charles, Renguul Bikris Ngebard, me a Dirrariuch Martha Rechucher, el mo er a rokui el chedemam el kmo a ta er kid er a Emiliana Mongami el ngelekel a Mongami Luus me a Masako Mongami a mla mo terrekokl a kemeldilel el mo er ngii er a Thursday el October 23, 2025, el di mo er ngii er a Santos Borja Funeral Home er a Ngetkib er a Irrai. Me a dok kmal ongtia el kasbesubed e outekangel el mei me dekaingeseu er sel sils. Tokubets el subed a loltobed er ngii a Pastor Hubert Luus Charles me a Dirrariuch Martha Rechucher, el mo er a rengelekel a Ngirchelui er a Meyuns, me aki mesubed er kau el Juanita Keldung, me a mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei me dekaingeseu. A ileakl el subed a loltobed er ngii a Dirrariuch Martha E. Rechucher me a Ngirngerbad Howard Charles, el mo er a Ngerchelong er a Irrai Ngerbad el Davis Uehara, me a Uad Yorang Miner, me kasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el osisiu el subed a mo er a Maderangebuked Tommy Remengesau Junior, Koel Dulei Subris, me a Mlechei Laura Hideos, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A ileakl el sbedek ngak el Renguul Bikris Ngebard, me a Dirrariuch Martha Rechucher, a mo er kau el Reklai Bao Ngirmang me a Ebil Reklai Mitsko Walter, mosubed er a rengalek er a Udes e mei me dekaingeseu. Dirrek el ileakl el sbedel a Renguul Bikris Ngebard, me a Dirrariuch Martha Rechucher, a mo er a Iechad er a Edukl Wilson Ongos, mosubed er a rechedad me a Ngerungeliang, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A tokubets el ileakl el subed a loltobed er ngii a Pastor Hubert E. Charles, me a Dirrariuch Martha Rechucher, el mo er a rengelekel a Marti Sandei. Aki dirrek el mesubed er kau el Rebelkuul Felix Osilek, me a Ebil er a Delangebeang Misako Merep, me kasbesubed e mei me dekaingeseu. A dok kmal mesulang el rokui e dolengit er a Rubak el Dios me lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Renguul Bikris Ngebard. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Adelbeluu Kalistos Joseph, Jani Yao, Ngirongor Doroteo Nagata, Rekemesik Surangel Whipps Senior, Iechad er Teluang Charles Obiang, Theofanus Isamu, Risong Dennis Renguul, me a Olikong Lucio Hidemi, el mo er a rokui el chederir el ngar er a Ngcheangel, Babeldaob, Oreor, Eouldaob, el kmo ta er kid er a Emi Mongami a mlo smecher er a Sunday, el mle October 12, 2025. A kemeldiil a mla mo terrekokl el mo er ngii er a Thursday el October 23, 2025, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel, el ngar er a Ngetkib er a Irrai. Tia el kemeldiil a omuchel er a 9:30 AM el mo sueleb e a klechel a chad a tobed el mo medakl er a Melekeok. Ng diak a chelungel me a ngeliokl, kede di mo kldmokl el mengedablals er tia el kemeldiil ngka el ta er kid. Me a Ngerchelong aki mesubed er a dekau el Dilbuked Meteskang, Tricia Ngiraterang, mo subed er a rechedad me a rengalek. Ngaraard aki mesubed er a rengelekel a Dirraklei Renguul me a rengelekel Orak Kotep, aki dirrek el mesubed er a Esther Telams, Ngiraoteot Caleb Udui Junior, Ngiratengadik Wilbert Ngirakemerang me a rebebil er ngii, Adelbai er a Ietii Dwight Alexander me a rebebil er ngii, Martha Marcil me a rebebil er ngii, John Tarkong Junior me a rebebil er ngii, kasbesubed el bek el chad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngatpang aki mesubed er a Silas Ngiraremiang me a Tansi Ngiraremiang, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngeremlengui aki mesubed er a rengelekel a Isao Sisior, Margaret Renguul, Liwen Siro, Maggie Antonio me a Marensia, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Corina Rengulbai me a Maureen France, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aimeliik aki mesubed er kau el Krekri Isamrael Samsel me a rengelekem er a Alvin me a Losi, me a Lekerbes Kabei Siksei, rengelekel a Ngiruchelbad Siksei er a Aldrin, Wilfred me a Deolinda, kasbesubed e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Lahaina Mamis me a rechedam, molturk er a delmiu e mei me dechelim e dekaingeseu. Melekeok aki mesubed er kau el Russ Tuliaur me a rebebil er kau, molturk er a delmiu e mei me dekaingeseu. Airai aki mesubed er a Modngesang Rekemesik, Ebil Risong Yoskot Eltoe, Obad Kelaulbai Olkeriil, Iuong Beches, Omebael Basilius, Deborah Alibosang me a rengelekel, Uai Hidemi, Dos Bengiraiool, Dirrengesechemong Lei N. Rengulbai, Ur Oib, Liasa Komak Kiota, Shelby Masami, Carlisa Ngiralmau, Dirulang Diolin Temol, Tatengelel Renguul, Dana Chin Titiml, Ochob Iekar me a rebebil er ngii, Jacqueline Naruo, Yorang Brikul, Ongetiu Eiles Arsukrad me a rengelekel, Laurin Dakui, Delegate Stephen Ngiroimei, Helga Oimei, Yochur Oimei Daniel, mosubed er a rebebil er kemiu, Omekatel Blaiok Ililau, me a Tarkau er a Ngemes Blaiok, Maria Tuti Mira, Ansi Tuti, Tasia Napoleon, Levelin Renguul, Dolin Tel, Indira Tel Peloi, Elong Tel, Shelly Siksei, Marcela Spis, Francis Irang Renguul me a Speaker Royce Yoiching Erurang. A rukdemaol aki mesubed er a Rebechall Takeo Ngirmekur, Ngirkiklang Lomisang Ngirmekur, mosubed er a rucheliu me a rengalek. Terborb Michael Mutok, Kennedy Mutok, Mark Michael Mutok, Morgan Mutok, Rechelul Keringang Metes, Ongeim Captain Arvin Raymond, me a ruchellel er a Fernando Kui, Lloyd Kui, Keisley Kui, John Kennedy me a Elwin Skilang, Kautechang Vince Blaiok, Iad er a Bukl Norman Ngiratecheboet, Senator Mason Ngirchebangel Whipps, Renguul Ngiraiechol, Sim Ngiraiechol, Legislator Roydan Renguul, Collins Takeo, John Tuti, Leory Tuti, Mike Tuti, Davis Tamtreng, Carl Skilang, Ernie Skilang, Rengerkel a Helen Chotel, Rasang Iei me a Sechesuch, Omikol Ikertang, Singeo Franz, William Metes, Wesley Metes, Tolei Elibosang, Ashley Etpison, Carlos Etpison, Ervin Dwight, Willis Tmerur, me a Nick Tmerur, mosubed er a rebebil er kemiu. Kadwin Philip, mosubed er a rebebil er kau, Warden Siksei, Kedul Siksei, Howard Uchel, Hanson Uchel, Charles Kiralmau, Jackson Rengiil, me a Clinton Fries, kasbesubed el bek el chad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor aki mesubed er a Dilbuked Christina Salii me a rengelekel, Tosko Arbedul, Senator Rukebai Kikuo Inabo me a rebebil er ngii, Dirratublai Debbie M. Remengesau, Mlechei Paulina Toai me a rengelekel, Theodora Sibetang Miguel me a Siska Wataru me a rengelekiu, Grete Williams me a rengelekel, Ngmal Miotoklou el Chad me a rengelekel, Kikoe Metes Ngirngesang, Ebil Chebas Batildes Ollaol me a rengelekel a Kosue Ueki, me a Legislator Nioch Ueki, rengelekel a Iblai Kladik me a Grace Rimirch me a rengelekel me a rebebil er ngii, Basilisa Kinto, Ebil Edil Caroline N. Takada me a rebebil er ngii, Olivine Joseph, Chenel Oiwerrang Joseph me a Jolin Motel Joseph, Israela Yao Reklai, Jovana Yao, rengelekel a mle Adelbeluu Philip Kloulubak, er a Oreng Philip me a Charmaine Bitelau Ikeda, mosubed er a rebebil er kemiu. Turang Mechad Jacinta Nangata, Harue Nangata, Dilolikong Terry Ngiraingas, Melanie Islam, Doris Ito, Oidudul Siksei, Linda Michael, Berin Mariur, Dilbos Uchel, Chewin Umang, Damiana Michael, Kolebrang Michael, Kalalbai Teblak, Shirley Esuroi M. Sengebau, Lebong Walter Miguel, Ngerak Rose Ruur, Janet David, Jeanette Rebes Ito, Jennifer Ngual, Dilbos Sherry Sisior, Mlamei Ongino, Rina Ongino, Kokoi Renguul, Wendy Baulechong, Sara Kebekol, Christina Ngiramos Asanuma me a rebebil er ngii, Ngelomsa Franz, Kathleen Sisior me a rebebil er ngii, Ann Wakakoro, Bernice Isao Sisior, Jacinta Oyama me a rebebil er ngii, Lizzie Sims, Maria Ardechor, Chris Joseph, Molina Skilang, Marcela Olual, Kailani Kini, Dilub Samil, Bairiang Sasao Adelbai, Suset Mary Lou Santos, Sofia Sid, Gloria Masami, Sabeth Masayoshi, Juliet Ri, Shiomi Masayoshi, Anna Gottlob, Elaine Camillus, Fidela Model, Johnny Kesolei, Dora Benhart, Quindira Benhart Bodei, Theo Sandei me a Tarkau er a Bedebii, Athanasia Sebaklim, Angela Ngiraloi, rengelekel a Kedei Oib, er a Mike Mdachel Julia Oib, me a Elbaed Lucia Oib, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dechelim e dekaingeseu. A rukdemaol aki mesubed er a Thomas Ngirarikel, Alons Joseph, Debedebek Franz, Redesomel Tony Adelbai me a rengelekel, President Surangel Whipps Junior, Dwight Masami me a ruchellel, Tony Rimirch, Ben Kaipat Ngirarikel, Hector Tatingal, Fraser Baulechong me a rebebil er ngii, Riang Yoshino, Kustowai, Dwayne Masami, Duke Joseph, Ashley Joseph, Ruluked Philip, Obaklechol Peter Napoleon, Clyde Napoleon, Byron Napoleon, Ace Kikuo, Christian Isamu, Eldukl Kebekol, Larry Wakakoro, Antero Boisek, Radis Model, Jesus Sus Sisior, Nelson Sisior, Harvey Sisior, Walter Mariur Junior, James Ngiraremiang, Alphonse Nakata, Legislator Job Kikuo, Eric Whipps, Legislator Olkeriil Yao, Cyril Fujimi, Arik Nakamura, Kenny Ledui, Ahas Kikuo, Johnny Mongami, me a Armstrong Polo Debelbot. Beliliou aki mesubed er a Obechad er a Ucheliou Sabeth Isamu, Ltelatk Franz Beluong, Emiko Sabino, Nora Sisior, Mariana Apostol, Marchi Belelai, Narit Rebong, Mercy Sims, rengelekel a Smith Olkeriil, rengelekel a Edwait Mengirarua, Ngirngatbak Nambert Napoleon, Andres Napoleon, Hayes Kahue, Alphonse Samil, Elwai Samil, Einer Kebekol, Dan Harusi, Legislator Billy me a rebebil er ngii, Dennis Oisoang me a Maderengchar Kirinong Iokata. Aki dirrek el mesubed el mo er a rengelekel a Adelbai el Cheruei, er a Renguul Yusim Mekui, Uerresomel Bernhard Thomas, Rukebai Mayumi Remeliik, Tengelbad Mekui me a Priscilla Soalablai, Elizabeth Rideb, Lulu Techur me a Udibong Basilio, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid. Aki dirrek el mesubed er a Obechad er a Tmiu, Yasko Mendiola, me a Edelach Roman Rideb, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el kemeldilel a Emi Mongami. A lengar er ngii a rechedemam el ouretakl a ngklel, e ng klemengetel a tia el subed a uchul, e aki kmal chaiamar e olengit me lak bo lemekngit a rengrir, e le mei me kim kaingeseu er tia el kemeldilel a mlad el ta er kid er a Emi Mongami. Ng dirrek el mla el betok a chelsang e klou a teret, me a remo diak el sebechir el mei, kmal di ungil besul e di dekelatk er a nglunguuch. Tia el mulerrenges er ngii el subed a sbedel a kemeldilel a ta er kid er a Emi Mongami, e mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Thursday el October 23, 2025, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel, ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai, el omuchel er a 9:30 AM el mo sueleb e tuobed el mo medakl er a Melekeok. Kom kmal mesulang e a Rubak el Dios el mekenged el rokui. Sain, Adelbeluu Kalisto Joseph, Jani Yao, Ngirongor Doroteo Nangata, Rekemesik Surangel Whipps Senior, Iechaderteluang Charles Obichang, Theofanus Isamu, Risong Dennis Renguul, me a Olikong Lisio Hidemi. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. The U.S. government's been shut down for 3 weeks. I'm Lisa Brady, Fox News, and each side is telling the other to budge. The party in power would rather suffer a shutdown than negotiate with Democrats to lower costs. Senate Minority Leader Chuck Schumer says he and the top House Democrat have reached out to President Trump, asking for talks to address what they call a health care crisis, with Obamacare subsidies expiring this year. Senate Majority Leader John Thune. People keep saying, you know, negotiate. Negotiate what? I don't know what that is right now. The government needs to open up, and then we're happy to sit down and talk about any other issues that Democrats want to talk about. President Trump urging Democrats to stop the madness, as he puts it, accusing them of holding the government hostage to appease extremists in their party. A short-term spending bill passed by the House has failed to reach the 60 votes needed to advance in the Senate 11 times. The president just hosting a Diwali celebration in the Oval Office, marking the Hindu Festival of Lights, and saying he spoke today with India's Prime Minister. Immigrant were shot during an immigration enforcement traffic stop earlier today near downtown LA, and that the target had previously escaped from custody. Now, DHS writes about today's shooting. The illegal alien weaponized his vehicle and began ramming the law enforcement vehicle in an attempt to flee. Fearing for the safety of the public and law enforcement, our officers followed their training and fired defensive shots. The illegal alien was shot in the elbow, and one law enforcement officer was shot in the hand by a ricochet bullet. Both are in the hospital. Fox's Matt Finn. DHS says vehicle rammings are part of a jump in assaults on its law enforcement officers. Just getting word of a tanker truck filled with gasoline exploding in Nigeria, killing at least 31 people. America is listening to Fox News. News. Two airport issues. First, in Texas, the FAA reporting departures grounded at Houston's George Bush Intercontinental Airport, citing equipment issues. And then in Lithuania, just getting reports of Vilnius Airport shut down with flights holding or diverting because of unauthorized high-altitude balloons entering its airspace. A rally outside a federal courthouse in support of a Democratic congresswoman accused of assaulting an immigration agent outside a detention facility. New Jersey Congresswoman LaMonica McIver went to the Delaney Hall ICE detention facility earlier this year when she interacted with ICE agents, after which she was charged with assault. She appeared in court today, where her team argued the case should be dismissed on the grounds that she's the victim of vindictive prosecution, but also that she has legislative immunity, that she was there to inspect the facility as a congresswoman. She spoke outside of court after the hearing. This process has not stopped me from doing my job. This process is not going to stop me from doing my job. I'm gonna continue to show up to protect us. The judge said he needs more information from both sides before ruling on McIver's requests, but did say the government needs to remove social media posts it still has up about McIver. Fox's Jessica Rosenthal. A Netflix hit becomes an epic merch deal. Netflix has signed deals with Mattel and Hasbro for a wide range of K-pop Demon Hunters toys, collectibles, plushies, games, and role-playing products based on the musical hit movie. Netflix says the products will hit retail stores in spring 2026. The deal, which names both toy companies as co-masters of licensing, is believed to be unprecedented in the industry. K-pop Demon Hunters is now the most popular film of all time on Netflix, and its soundtrack went to number one on the Billboard 200 albums chart. Fox's Tanya J. Powers. Several theater chains plan screenings of that movie over Halloween weekend. A record close for the Dow, up 218 to 46,924. I'm Lisa Brady, Fox News.